Ekiombe kia Abateresa, Kenya National Union of Nurses and Midwives, nigo rituko ria rero baba bagochaka omogiro obo bene ase ense ya Kenya, anene korwa ase orosagia rw'ecounty ya Kisii mbaba bakoumerana na gokwanera igoro y'omogiro oyio ase batebire eserekari enene nigo yangire goisaransa amo nabarabwo erio kobategerera amagani abo naboigo eri banyare koba bagoikera okoigwana. Nigo batebire omogiro oyio Orache kogenderera goika eserekari yabeire kegoisaransa na gokwanera igoro y'amagani abo. Riang'a Onkenge, Branch Secretary, Kenya National Union of Nurses. Etwachire iga iga ase rituko ria rero gochaka omogomo bwa nurses ba Kisii County. Omogomo oyo iga etwaruete strike notice eh, tarehe ishirini na mbili chiomotienyi oyo erinde government Erore ng'aki egokora eisaranse naintwe tokwane. Amang'ana aya iga, igo eke ekekundi kia Council of Governors keria kia abagavana bonsi Kenya engima baisaransete, bagateba amang'ana aya toisaranse tonyakwanerere oborari tabasa gokwanerwa at county level. So, amang'ana aya iga, twatembire gokwana nabarabwo entunda entang'ani bagatama, eya kabere bagatama, bono mbari amo naintwe. Bono eyarorekane ng'a mbari tayari gokwana naintwe, igo togokenda nka, erinde batorike korwa nka bache gokora ki? Bache gokwana naintwe. Mogomo oyo tari intwe tore, na abagavana baria batamete batakire goisaransa naintwe, erinde tokwane amang'ana aya tokore. Naende ntagete goteba eke nengencho embe sana, ekero totakeire goisaransa tosorokwe amang'ana aya, batiga twagenda nka aboriri bachanka gochandeka ng'a nario bagotorigia tokwane. Etari kororekana etabia ere engiya ase engencho ng'a abanto baito ngosira bare. Ntagete goteba iga. Egento keria gekorwa ng'a collective bargaining agreement, yaani egento keria gekogera employee oyo orikire egasi atware ebitambokero bia ogosuka na konyora ebesa yaye. Eyio nere ekorokwa bargaining agreement totagete tosaini ne ne council of governors, na amang'ana ande ebinto mbire ororo bire gati abwo ase CBA eyio bitakeri goikeranigwa. Mpaka ebinde mbire ororo twaigwananete bata implementeti, eyio ekorokwa return to work formula ya 2017 bangire. Bono ntagete gotebia abanto baminto iga, ntori gochia kogenda gasi mpaka amang'ana aya aisaransirwe akwanire, torike inse tosainie amang'ana aya, aba nurse ba Kisii County na Kenya engima bakanwa chibesa chiabo. Ntagete koboria iga, nurses ngochia kogenda more egasi? Goika mobere nka erinde moegwe eng'eria yaino. Igo nkobasaba iga, bera nka, monto tataba taba agende egasi, ekiagera oraorokie mamincha ye union.